Und der Herr kriegt gleich mal eine andere Nummer, oder? Na, 11. Ja, Nummer 11 passt ganz gut, oder? Für einen Stürmer ist Nummer 11 immer ganz gut. Dann können wir das gleich mal lassen. Sind eigentlich irgendwelche Spieler interessiert an unsere, also irgendwelche Mannschaften an unsere Spieler interessiert? Gar keiner? Den kannt ma eigentlich auswerfen, oder? Da haben wir eigentlich viel Verlust, haben wir eh nicht. Wenn wir den aussehauen, spielen tut er eh nicht. Das machen wir einfach mal. Tja, so ist es halt. Und Elliot, was treiben wir mit dem? Gibt's denn vielleicht in der Jugendmannschaft irgendeinen Torwart? Aber wieder, es wird ja wieder Brasilianer. Pollitt, dann ma vielleicht den. Holen wir uns den. Als Ersatztorwart. Machen wir mal. Dafür hauen wir den anderen außer. Irland. Wir wollten eh mehr Engländer. So, das müsst der Herr schon sein. Jetzt müsst er im Kader sein. Nummer kriegt er, was kriegt er denn? Nummer 14. Passt, oder? Ja, gegen Aston Villa. Die sind Achter. Und wir spielen mal wieder daheim. Ist, glaub ich, schon etwas her, oder? Heimspiele sind selten geworden. Spielen die in Grün? Oder lieber in Rot? Machen wir lieber in Rot, dann kennen wir's auseinander. Ach so, da ist wieder... Der ist nicht fit, bleibt daheim. Santoni ist auch nicht so in Form. Gabriel Paulista war das, gell? Der vielseitig einsetzbar ist, den da meine ich. Demba Ba kriegt auch Pause. Dafür lassen wir Oscar spielen. Henderson bleibt auch draußen. Demba Ba sowieso. Und der Herr Fischer kriegt erst einmal kurz Zeit, oder? Na, geht im Moment nicht. Aber kommt noch. Ja, ich denk mal, Aston Villa ist eine machbare Aufgabe. Aber muss ja nichts heißen, denn die haben ja so einen kleinen Angstspieler drin, der uns immer wieder eine eingeschenkt hat. Ich glaub, Bent war das. Der hat uns in den letzten Spielen immer wieder mal einen reingehaut. Gibt Ecke. Ben Arfa wieder, wie immer. Albrighton. Ronaldo. Cabaye. Gut gemacht. Immer noch. Un ward, hätt sich fast noch belohnt dafür. Un Given macht a gute Figur im Moment. Noch. Un des war a Missverständnis. Neeskens. Un unsere Abwehr hat sich richtig stark verbessert. In den letzten Spielen haben wir gar nicht so viel Gegentore gekriegt wie am Anfang. Ja. Und gibt Gelb. Schon, oder? Ja. Gegen den Herrn Clark. Und Freistoß, 30 Meter. Dann flanken wir. Ungefähr da her, oder? Da. Machen wir ein bissel anders. So ungefähr. Hat aber nix gebracht. Wie heißt der? Ogbanalor? Stimmt das? Wahrscheinlich nicht. Warum hat man eigentlich so einen komischen Namen? So, wir klären zur Ecke. N'Zogbia. Oh, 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 da wird's eng. Bennett. Die nächste gelbe für Aston Villa. Wegen Foul an Cabaye. In die Hände von Given. War zu harmlos. Oscar. Abgeblockt. Und Dodo. War das kein Abseits? Nicht einmal. Ich hätt gemeint, dass es im Abseits war. Aber es gibt zumindest Ecke. Die zweite. Oder die erste. Lowton. Dann. Oh, die Riesenchance jetzt. Aber wir waren also dazwischen. Abgewehrt. Kein Foulspiel. Und das soll abseits gewesen sein. Der hat ja nicht mal hingeschaut. Jetzt wenn wir die Abwehrspieler von denen noch etwas provozieren, vielleicht mit einem Foul, kann's eventuell mal irgendwie Rote rausspringen. Dann wird es nämlich schon mal in Unterzahl. Und weiter mit einem Einwurf. Ka Ball. Und wieder blockt. Hat immer irgendeiner hat noch einen Fuß dazwischen. Lowton. So, nix da. Und Oscar, das war ka Abseits. Freie Bahn jetzt. Und er macht's nicht. Und er macht's nicht. Die Riesenchance für Oscar. Mit einem Lupfer. Leider übers Tor statt ins Tor. Ja, aber Foulspiel. Freistoß Bannon. So, 0:0 zur Halbzeit. Chancen haben wir viel gehabt. Das müsste jetzt schon 2:0 heißen oder so. Halt, Moment einmal. Bei den weiteren Ergebnissen, wie schaut's da aus? Die Hotspurs führen, Arsenal führt und Chelsea führt. Na, die haben gewonnen schon. Bei denen ist schon vorbei. Das heißt, wir müssen auch gewinnen. Sonst haben wir Verlust. Unverändert geht's weiter. Weil Chancen haben wir gehabt. Wir spielen nicht schlecht. Wir müssen grad da treffen. Irgendwie. Bannon. Nsubia, Bennett. Oder die anderen treffen. War eine knappe Angelegenheit. Gut gemacht. Ronaldo. Oscar. Ja, Farfan, da muss er laufen. Sonst wird das nichts. Fehlpass. Jetzt ist er drin. Ja, so kann man's natürlich auch machen. Albritton. Ich hätt eher gemeint, der geht da links vorbei irgendwie. Aber der war drin. Und somit liegen wir jetzt hinten. Scheißdreck. Wir wollten gewinnen eigentlich. So wird es natürlich nichts mit der Meisterschaft. Denn Chelsea hat gewonnen und kann somit, wenn wir verlieren, die Führung wieder ausbauen. Neskens. Ronaldo. Jetzt glaub ich, müssen wir was machen, oder? Ich bin mir nicht so sicher. Farfan ist mir bisher zu lasch irgendwie. Jetzt bringen wir einen zweiten Stürmer. Gut, Farfan hat halt immer einen schlechten Tag. Kann einmal passieren. Vielleicht hat des doch en bisseren Dog. Un widder Neskens. Ja, der möcht do vorne en Ball, der muss awwer erscht emol laffe. Oh, schun widder en Oscar, der muss do drin sei. Also den hätt er jetzt mache sollen. Nach dem Fernschuss von Neskens. Ja, trifft des laare Tor net. Ich glaab, do war er fast etwas überrascht, dass er überhaupt den Ball gekriegt hat. Es wird knapp. Noch liegen mer hinten. Des war abseits. Ja, Destro misst normal nach oben renne, statt do unten. Dann kann ich den viel besser ausspielen. 11 Torschüsse hammer un noch net oa Tor geschossen. Do losse mer schun einiges liegen, ne? An Chancen. Ja, irgendwie stehn mer do alle uff en Haufe. So kenne mer net weiter. N'Zobia. So, jetzt kummt nochmol en Neier. Is die Frage, welcher? Mache mer so rum. Jetzt bringe mer mol Sinclair. Ich glaab, heit hammer en schlechten Dog. Gegen Aston Villa, irgendwie bringe mer nix zusammen. Un do werre mer einige Punkte liegen lassen. Außer mir mache noch e Tor, dann kann mer wenigstens en Punkt holen. Destro. Jetzt kann ich widder keiner spielen, des is des Problem öfters. Widder abgeblockt. Also blocke tun se wie nochmol was. Ja. Ja. Un jetzt is er drin. Destro. Gott sei Dank, in de letzten Minuten, oder in den letzten Minuten, besser gesagt. In de 90. Simmer noch net. Uff jeden Fall is er drin. Hart erarbeitet. Awwer irgendwann muss es mol passieren. Wenn mer schun so viel Chancen hat, muss er dennoch mol irgendwann einigehn. So, jetzt hammer gleich die 90. Minuten. Außer die annern schießen nur, dann kriegen mer doch kein Punkt. Jetzt die Riesenchance. Ronaldo. Doch net. Des war natürlich jetzt des gewesen. Aa Schand noch, oder? Na. Doch nimmer. Okay, 1:1. Ich denk mal, faire Punkteteilung. Das eine Tor haben wir uns auf jeden Fall verdient. Allerdings bauen die anderen wieder ihren Vorsprung aus. Jetzt haben wir wieder 5. 8 Punkte Rückstand. 5 Punkte Vorsprung auf Hotspurs und auf Arsenal. Naja, also, aber die Saison ist noch lang. Es kann noch viel passieren. Und jetzt spielen wir gegen Sunderland schon wieder. Ja, schon wieder.